waluza umntana wakho. Into yafika kabuhlungu enhliziyweni. Andikwazi ukulibala umntana. Andikwazi ukuyilibala lo muntu. Kodwa ndifuna ukuthi uqine, uThixo uyayazi uba bekutheni azamthathe unina wakho ngoba ibingeyena ebekuququzelela kuyo yonke enomdla langale nto. Bengicela ukuba abanye abantu basemzini bazabile khona. Kodwa kakunani xa bengekho ziimeko zokuphila esiphila kuzo njengabafazi. Ndiyabonga uThixo ndinika wena ndimnandi. Ndicela ze sithobelane ngehlobo esithobelana ngayo. Undithobele njengoba undithobela. Ndawuhlala ndikuthanda ngamaxesha onke ngoba kaloku uThixo undisele nawe notatakho. Kodwa umntana wethu ndiza kutefisa ndingakutefisi. Ndizawuba ngqwabalala ndingabingqwabalala. Ngoba kaloku umzali kumele angqole emntaneni wakhe aphinde umzali athuthuzele. Kodwa ke ngamanye amaxesha funeka ndiyazi uba mandikushawute kanjani ngoba kaloku imeko yakho ndiyayibona uba ithini. Mntanam, namhlanje ngicela uzolele imini yakho. uThixo sinikile le mini namhlanje. I know akukho easy nakuwe wawutshilo kum wathi mama ukunoba bekungaba bekufaneleke into yoba ndiyayenza le nto andisayifuni because ndandiyenzela uobakhe lungekhoyo. Ndathi nam mntana mandiyifune le nto yalo Umgidi. Andisenawo loo mdla, andikwazi noyiyizela. Intliziyo yam ibuhlungu kangoba ekusendivukile ndaya kuobakhe ndayomxelela obakhe namhlanje yilaa mini waluququzela. Kodwa kuThixo ukwazile into yokuba makakuthathe phambi komhlaba. Kandisolinto nokumntako obakhe akusuba ngesola. uThixo waziyo, uThixo bendibolekile wayazi uba umntana makazubakho ngexesha. Kodwa ndiyamcela uThixo uba mhlawumbi kulimnathi akhulu andiyabuyeza. Nalapha kum ke mntanam ndinazo iimpazamo. Ndicela uze uthathe le ndawo irayithi ushiye indawo engekho erongo ungayithathi kuba kaloku ndingumntu ndinawo amaxesha andigqithise. Ndicela uqinele ubudoda uyindoda namhlanje kweli khaya. Usikrweqe lo tatakho xa siphambili endleleni. Kodwa andifuna uyithathe engeyiyo andifuna uyithathe mntanam kuba iza kwenzakalisa. Enkosi nasana mikhulu ingumangali Apa asisadile naka ngindisele ngokumnandi ngento ndithile imnandi mikhulu ingumangaliso oyena nto simbeka phambili kuqala mntana nguThixo ukuze into zethu zilunge. Ithi neBhayibhile ukuze ulunge funeka uqale uhloniphe bani? uThixo. Umntana wethu wokuqala oyindoda thina siyaqala ukolusa ngolimnandi. So sinebhongo sineqhayiya ugamelihle uthethiwe nabantwana ngotata wasixelela isteps omawuzana wasixelelwa izinto ongasenzi nomawuzozenza. Thina ke ngosizogqibezela elingene nathi leli. Wena
uzungatshintshi. Isimilo sakho sesingatshintshi uthi ndindoda umzi wami lo. Ayizuba ngumzi wakho lo. Esaphila uphumelela ufalala. Iyawuhlala ungumzi wakho. Iyathi ube ngumzi wakho baba abekho ufumane ke ngelodoni lokuba ngumzi wakho. Uzuthobe ke mntanam. Unyathele ekhondweni kamama wakho. Ngiyawubona msamandla wakho. Uzungaphuma eqaleni mntanam. Uzulandele apha efondweni. Sijonge kuwe asinalo umuntu esijonge kuwe. Uthi ke mntanam ithi iBhayibhile beka uyihlo nonyoko ukuze imihla yakho ilunge apha efondweni. Ufalala nosuku ayikokuphela abasana. Bonke abantu abadala kunawe umama notata nomzali kuye awulingani lapha. Naba bakhulu bangaphambi kwakho mntanam uzobahlonipha. Uthobe yini unguthobileyo mntanam ungatshintshi. Uyalibona ke ezi zinto sithi bekuyaba izolo udibane neqweqwe ngoku umfana sele hamba ngeqala ekekela sele tshintshile ngoku eyempiba yilaa nto beyiyo. Ezaa zinto ubungazenzi phambi kwethu. Ubutshaya ungatshayi phambi kwethu ubutshaya ekhusini. Ngoku mntanam uzitshaya ekhusini sisengoomama notata. Ungatshayi phambi kwethu andithi wenze mntanam uqhubekeke. Ndithi ke ngoku mntanam uyayazi mos uba laa nto yethoba ndiyandizibani apha phambi kokamama. Sakusawugqiba sidibane ngalaa nto yethoba andithi ayazi mos leyo chocolate into enandirame ntonto nachocolate nachocolate uhlalisela chocolate makasenike. Kodwa ke doda sithi uThixo azakhanyise ube namanyankomo amathole namathokazi kuthi shi ayabona kuhlanti ungadingi ukuhlanti basekhaya kukho umuntu umane okroba nawe xa kuyila ndithi umane usiyezinkukhwini phaya ewefeya ndithi bafuna uzibaya basaphelele nayo inkukhu. Mandingathathi into ende mntanam phaa yimini yakho lena. Enjoy mntanam to the fullest. Ezinye nezinye izinto uzuziphose ngasemva ngalo mzuzu mntanam yeva. Iyawuthi ngexesha elifanelekileyo uphinde ke kubekho izinto ezenziwayo. Kodwa ngalo mzuzu othi namhlanje uzibe noxolo nawe ngaphakathi ube noxolo kuThixo wakho ube noxolo nabantu ohleli nabo. Enkosi. Ukuthemba uYehova nokuweba ngaye ukho kulungileyo ungathenjwa bantu. Sambulise ukufalana usista wami. Kulise abantu abahamba nofalala nokuthandaza nofalala ubulise wena ndicela uxolo andi ndifuna phaa engqondweni kanini abe nomfanekiso wabo abantu bebethetha intoba kwaqala kwathethwa umakazi kwagqitywa abuya kwathethwa ubani andifuni ayibhidanisele ngoba mhlawumbi abasemzini kafalana anento abaza kunika yona kodwa thina sizise nje kuThixo kuphela. Akho nto ndizayithetha akho nto ndizayithetha uzawushiya nje la mazwi athi ulove, respect, peace, humbleness. Ayikho into endizayithetha ukuba ungabamba ezo nto zine uzaba yindoda enesidima ebomini bakho. I-enga issues zonke zezaa nto zokuba xa ubheka phambili ujonge ngasemva. Abantu ujonga ngasemva kwenzakalisa.
Every time you find the Bible, each and every verse or every version we find the Bible, it will look forward. And I found in now at the Bible, ujonga ngasemva. So, izinto zonke ozohlangana nazo, ii-potholes ozohlangana nazo nobomi bakho, sezakho, zikwi-program yobomi bakho. Uyeva ke ngoba ayandithetha nabanye abantu ndithetha nayo. Yonke into ozawuhlangana nayo apha ebomini yeyakho, ikwi-program yobomi bakho. Kufuneka ke mntanam uze ukwazi umelana nayo. Ukuba nje elifini ugcine love, respect, humbleness, uyawube uyigqibe and peace, ubugqibile ubomi bakho. Uyakwazi ukuxolela nakweyiphi into ohlangana nayo, nakweyiphi na into, kodwa ukugcina ezo zinto uzakwazi ukumelana nobomi. Siyakuthanda ke singomakazi kakhulu, soze sibe kukuthanda. Nabantu abathanda uphila, kodwa sirhalela uphila namhlanje. Enkosi athi. to support you all the way. I know it's hard. I just pass it in the door. It's painful. And that's what this is very bad. Sihamba naye every day. Silapha namhlanje sizo celebrate akusathatha ngadlala. We are here to celebrate umgidi wakho sizowenza so uphumelele already. Uhlale ke boy ngoku wonwabe ukhazi lapho bagcwele apho baninzi wonwabe nazintshomi zakho usikhona. Kaphelile amagazi. Umakhulu bayangena ngabagqoke usayingena umakhulu. Andingazothetha kumakhulu uyabulana apha. Angene ngomakhulu bakhe ababalina. Jibulela ngoko, Jibulela ngoko, jibulela ngoko, singisi. jibulela ngoko, Jibulela ngoko, jibulela ngoko, jibulela ngoko, singisiwa. Ndabulela xa ndifumana nemiyoba ndandingazi uba ndinisa sisifumane namhlanje emveni kwakubuhlungu but kusekhona kusenani ndiyaphaa ndiyakhona kulaa mntana kulaa mzukulwana wam wathi igama elimnandi wathi ungelimnandi ndiyayibona ke imisebenzi yakho uba ifana nawe mntanam uzengatshintshi kule nto kuyo uhlala uhleli ulaa hlobo uzumlwela umama wakho notatakho ezimbandezelweni abazifumanayo ungabi bhetyebhetye kuba usathane uzothatha ixala ukhe walula ubonakale umkhulu ngoku ugqithile kwinqanaba lobuntwana ungumntwana ngoku ukhulile uyindoda uza kwenza into zobudoda uthixo zabe nawe mntanam andizothetha kakhulu because intliziyo yam ibuhlungu kakhulu kuba ndibaboni abanye basekhaya abebefana balapha andibaboni but kanti badini bahlaliswa bazihlalisa bazihlaleleyo. Enkosi. Kwahlala phansi kwahlelwa ngempilo yam. Kwahlala phansi
kwagqitywa ngempilo yam. Amen. Nama ndizibulisele koomama abakhoyo phakathi koomama esikuwo. Ndibulise kakhulu koobhuti esinabo apho phakathi kwale ndawo. Nam ndithi mandishukume ndibeke apha ndithethe ngomntana. Mna ke andizuthetha kakhulu, andingeni nento othetha kakhulu. Ndimfutshane njengoba ndimfutshane, ndimfutshane nasezintweni zonke. Kodwa ke ndima nje nokubana ndibulele kuqala kwa ekusukeni komntana ehlathini. UThixo uye wamgcina mos ezipha kwelaa hlathi, waphuma weza phakathi kwekhaya. Nakaloku njena usekhona, uhleli, uzawuhlala nabazali bakhe. Limnandi, azange ndive nto kuthethwa kakubi ngawe. Oko usisithande endihamba naye, nam ndikubonile ngenye imini amaxesha amaninzi, zandibone nto yimbi. Ngolu hlobo ululo ithi into uze ungadiki, ungathi ngokuba uzibona ngokuba usukile ebuntwaneni ungenile ebudodeni, ubone ngokuba hayi ndimdala ngoku andinakwazi uba athi umama xa sithi hayi khawundenzele apha into ethile uthi awunawuyenza ngenxa yento okokubana uzibona uba umdala. Ungajiki mntanam ezintweni zonke. Kamanje ungumntu ozalelwe. Ndifuna ukuthi enkosini uze ungayiyeki nawe ulandele ekhondweni, ube senkonzweni ngalo lonke ixesha. UThixo mos ungumncedi ngamaxesha onke, uzawuhlala mos ekukhusele ngalo lonke ixesha. Andifuni uba mde kakhulu bethuna noko indlu ingathi inkulu, qha nam bendifuna nje ukuba ndiphose amazwi. Amen. Ingecala lami Nkosi andisoyika, ingasuka ithina lento umntu umi. Mandibulise oomama bam apha endlini. Qale ukuzazisa ngoba mnaqala ndazi nomnye umntakwethu nami andazi. Wangapha kwabomvana oqwede, ndingumamqwede, ndikhonza nomama apha. Ndize apha izolo, eyona nto indizisileyo apha niyandibona ngosibandela baditala andiphilanga, kodwa into endizisileyo apha ngamahlathi. Xa ndiyifowunela efowunini ndifumanise into yoba le deyithi yanamhlanje imchukumisile. Ndiyavuya ke namhlanje ngoba uthethile ngokwakhe waqima, zange athethe agqibe ngalaa mini. Eyona nto indivuyisayo hlathi, undincede ke mntanam, ngaphinde ngoku ithi noba ifikile uyawuziba wedwa angakuboni nomntana into bakhona into evukileyo. Ncede mntanam, Thixo akuncede, aqinise mpela, ngoba zandincame ngoku. Kodwa ngoku ifasincame uthi mntanam laa nto wayezawuyenzela wasakayenzelwa manje uyenzela kwakuhle. Uthe Nkosi Thixo, ndikunika ilizwi elithi mntanam sivuyise Thixo ngokwemihlo kanti usibambezele ngayo. Uzawunivuyisa, uzawuba kuhle apha ekhaya. Yindoda leyo, yindoda namhlanje. Kodwa mntanam usungabi yondoda apha kumama, beyindoda isiqhusa kuqala. Ungabi yondoda kumama, athi umama akho nxa yenza into erongo uthethe ngongathi uyindoda kuye. Thoba umoya wakho mntana, ukukhulisile kakuhle namhlanje ukufaka emibhedeni, zibe yindoda eqotho. Wazi into yokuba ngoku noma kuyintoni
noba kuyintoni uba umamakho uthi khamncede mntana khawukolobhe phaa ungathendi yindoda awukabi yindoda kunjalo nje uyawuthi yoba nomfazi ungekabiyiyo indoda thethiwe amazwi ngomama abo amnandi futhi akuxelelayo into yoba ena nto siyinqwenelayo yinto endiyinqwenelayo kuyo uba mawufunde ubheke phambili ungathi ayindiyindoda ngokumama ndize esikolweni uba kuthiwa ye esikolweni uye esikolweni ngoba ayikho enye into oyawuba yiyo ngaphandle kwento yoba ube nemfundo athethi loo tata ndivazi uba kathini kodwa mntanam uzuncede ube mdala into okuyenza uqonda uba irongi yenziwa ngumnini wazi into yoba umdala andinawo amanye amazwi bethu nayo intona nje qha eyona nto ndiyivuyeleyo umama nayo endiyathandi ndisingandithetha ndifumanisa into yoba ukhathazekile uyithetha ngokwakhe ke ngoku uthi ebekhathazekile endithemba into yoba ke ngoku uqinile isakhe ndingaphinde ndithi nxa ndikufowunela ndifumanise into yokokuba urongo ifike urayithi unorongo unaloku enkosi ngelishwa ke bethunana eyam imali kudala ndifuna imoto apha phandle ndihambe ndiye ku-ATM ndide ndishiye ndiphethe ikhadi ndaba ngakushila ikhadi ndingakuniki kuthiwa yinto ndingawunika iphini nam Kumkani wobungcwalisa ngelenkosi igama. Ndibulise ngokodwa kulimnandi. Ndiza ndibaleka ndiye ndithi ke into yonke into yenzeka ngenjongo. Yes. Abantwana ndibazi bebabili sisahlala ezantsi ndingudabsi ogezelwa kanene ndimane ukutsho ndingudabsi uthi sinadabsi nje nathi kodwa ke ngoku sizothetha notata ndizothi ixesha elide ndikuphepha ngoba ndaye ndanxiba izihlangu zakho uthixo ke bethandile uba ndizothetha nawe umandi. Kukho indawo apha eBhayibhileni ethi kumele sibetheke isiqithini sithile. Akuchazwa ke uba sesiphe esi siqithi kodwa kuyabonakala into yoba kufuneka sintlithekile siqithini sithile ukuze sifumane ubomi obungcono. Iziqithi ke kuyabonakala iziqithi zethu zohlukene. Nakubi sisiqithi sakho ngasekhaya ndizothi mali mnandi ubudoda bakho uzawubalisa unento oyithethayo ngobakho ubudoda. Nangoku apha ekhaya sizawuba nendoda eyommeleleyo ezawufuza utatakhe ikwazi umelana nezinto ngoba uThixo wakunika into ongaqhelekanga endingakwazi noyibalisa kodwa ndifuna ukuthi uThixo wayiqinisa ubudoda bakho. Sizothi ke ngoku bantwana basekhaya ngena ube mtata kweli khaya ukwenzela uba uThixo uyenze ngamabomi into yoba enze le nto ngexesha ungene ebuntwini obudala uzokubonisa ubuntu obudala uba ayokapha umdala akutyiwa bhotolo. Ungabona apha kuthi ngoku uthi wawujonga sithetha sodwa ngoba kufika ukurhalele noba ngumntana ngenxa yemeko esidibana nazo kodwa ndizothi uThixo uyakuthanda nangale nto ukunqwenelela. Ndithi ke akho ukunika into okuzokwazi uqinisa abantu ngomso uthi le ndlela iyahambeka
ngoba uyibona phi kuwe. Ndiye ndithi ke ngoku uThixo ikhona into abekele yona ozawuthi futhi xa se ifikile ubeva abantu besithi ayingazo wayedethethe yedwa ngenxa yemeko ezimehleleyo idibe ngathi kukho into owenze ngayo kanti uThixo ukudekela isithethe ngelo xesha into yoba mawuenjoye ubumandi okanye emveni kwenyembezi uThixo akuvise kamnandi. Ngamanye amaqalela lana uThixo uzakuhlekisa ngemva zasikwazi ukutsho ngenxa yemeko esasinazo ngoba le nto yehla ngexesha elibi ndingakwazi. Ndithi utata weli khaya wandicimisa amehlo umama kodwa kwehlelwa yingxaki andikwazi mna uyothi kuye sorry. Ngathi uThixo uyayazi into ayenzayo. Ndizawuthi ke ngobantwana basekhaya masi-enjoyeni umgidi. Into enayo ukuthetha kuninzi kuba bekusiyange kwethu asikwazi uyicima kodwa mhlawumbi uThixo wenze ngendlela into yoba ibe yinto eyenza into yobana sizowuthi ngoku nomo ubheke kwabantu abaza kukhansilisha sizowuthetha ngegama likaYesu into yobana impilo yakho ifane nakuqala akwenze ireyise uThixo yonke into ibe ngathi khange kwenzeke nto ngoku nangonaphakade. Amen. Thina ke singapha kwamajeke imnandi noba wazi utata ikakhulu into osolobelana kodwa belele umyakhe mna okwesibini ndisiza abaaqaphela nathi sifana nomama mna ndifana nomama nolwanda zange sibe khona apha ngexesha lengxaki kodwa sithele namhlanje ngasibe lapha ndoda. Mna ke ndizothetha nje izinto ezimbini ezokuba njengokungena ebudodeni namhlanje usesikolweni ii-challenges apha esikolweni zininzi kakhulu. Siza kuthi ke sibe likhaya lawamajeke thina uzuhambe ngeli right because into ezingenziwayo maziphandle nithi nibadala seliphumile ku-grade 12 uzawufika ke ngoku apha ku-2022 sithi ndiyindoda uqhayisela abanye kodwa ke ndithi uze uhambe ekhondweni likamama notata. Umuntu ke mna endimazi kakhulu ngutata usoloko ephayikile esiya kutata uzuhamba apha ekhondweni lakhe ungumntu onobubele gqithi utata. Mna ndikwazi ncam wena ungumntu onobubele kakhulu ngabantu nozongu umntu onobubele uyandixabisa uzongu uthi mna nozongu umntu onobubele. Okunye ke nondoda ugcwele amantombi apha phandle sithi ke thina ngapha emampondweni wasemampondweni sithi ave mandi sithi akekho mnandi ave mandi amantombi uzungatshintshatshintsha amantombi apha ekhayeni uhloniphe abazali bakho ukhule ebudodeni bakho kwathetha omnye umama wathi mbeko nothando zezihlale zikhona kuwe ngoku nabona phakade. Amen. Mna ndinguthanda Dawidi. Umntana mseyidalwa ngumntana lapha wayengumhlobo kaUbahlungu. Andiziva mntu. Andifani
Abanye abantu bathanda ukubamba bengipheke. Mina ukuthi nje kuli azahlale nje. Akho nto izakutshintsha lo mgido nomahluko eqheleka namosileni nje. Kodwa ke ukuthi nje ukuze impilo zethu zilunge. Xa uqhuba imoto ispeed esi uyafumana usijayiphandle ojonga usophambi okokoko ujonga phambili otherwise uzawutshayisa. Into ethi ke obakhe wayeququzela noba beningayifuni wayeququzela kube mnandi hayi. So ke ngoba senze kube mnandi nathi siyazi into basenza egameni lakhe. It's not like siyambetray sonwabile kube ngekho. Uncumile kokhoyo uyayibona kuyenzeka la nto wayisebenzela. So sikwazile ukwenza si-achievile that goal awayeyifuna. So sithi ke bethuna masonwabeni kube mnandi. Ndicela uxolo ndilate besiza ndikitchen. Ndiyabulela ukuba ndifumene ithuba. Ndingumama ka-Oyi mna. U-Oyi noMbasa bangathi zii-brothers bangabalapha. U-Oyi ndamncama mna nangoku okwehleli apha. Ndizanqoma ndinesipidi ndiyoyika abazali. Ndizawuthi mfana wam mna ndiye ndafunda ukuthi u-Oyi oko enembeko kuba esithi ufunda kuwe. Mna ndikwazi kakhulu ndazi obakhe kodwa ndiyakwazi ke ngoku ndazi umamakho ndazi utatakho andizowaphinda eyoba amantombinyani kakhona everything uzala esikoleni i-drugs yonke into utywala bukhona kodwa intlonipho nengqeqesho yalapha uze ungayilibali noba kunini na ndizawuphinda ndibuye ke enkosi bonke. Mathando shi. Molweni bomama. Andifuna nengoma nami ndibona ixesha. Oodade abasathatha ndimkile ixesha bamele. Nam akho ndinde ndisayithetha bomama. Qha ndithethe mandithethe noba linye noba mabini. Mna ke bomama ndingummelwane wakokwabo katata. Ndiyambulela uThixo okokuqala uba endigcinile kwade kwafika lo mhla. Ndimbulela uThixo ukuba utata wekhaya wayeyalwa sithapha nosandla. Namhlanje ndizokusa amazwi phezu konyana wakhe. Ndiyayibulela loo nto kuThixo. Ndithe Nkosi uba kuba ndangazazi uba ndawude ndizothetha nakunyana kaPhumelelo. Kungekho nto ndiza nayo bomama. Isephu qha esiyiphetheyo thina ethi imithwalo sesiyingenise endlini. Sibulele bathethile uma. Zo bathethile uma. Yini tsho mama? Akukho nto nam ndizayithetha ndizophinda ndiyithethe ngomama. Kunzima sisendleleni kondilula. Ungasibona sityebe singaka sidlule kuso. Qha into ofuneka uyicele kuThixo ofuneka ukuthi Thixo ndike inhliziyo omeleleyo khona ukuze ndimelane neembandezelo zeli lizwe. Ndivela nditsho mna naxa ndithandaza ndithi Thixo kandomeleze ukwenzela uba zingandiwisi xa sifika sifike ndimile. Mntanam ungatshintshi kule nto ubuyiyo. Niqeqeshiwe ngutatakho nomamakho. Baniqeqeshile nibancinci ndikhumbula sibheke eOthel nalo mama. Nani bancinci ngoko. Neza seniphethe itreye neekofu neethi kubanda. Bebancinci bengathunywanga futhi. Saba bayayazi into okokubana umntu xa ngele apha ekhaya makomkele ngento ephunga. Ndathi tshi uqeqeshwa. Athi uMadlovu akho bantu baqeqesha ngani ngabantwana. Abantwana babo ndithi unyanisile sithi bomakhulu abatefelwa ngaba bantwana. Uzungayilahli ke laa mbeko nalaa ngqeqesho katatakho nomamakho. Ungathi xa uthetha uthi nam ndiyindoda mntanam banyanisile oomama ukabiyiyo. Awuyiyo apha endlini indoda mntanam. Awuyiyo. Ukuba umamakho urongo ungayithathi ngokwakho. Ubutatakho urongo ungayithathi ngokwakho. Usengumntana. Usiphathe kakuhle ke bhuti. Ungasiyeki isikolo. Imfundo lelona lifa lingasoze lihluthwe nangubani.
noba umuntu angazirhalela azithini into nazo kodwa imfundo soze ayifumane yona. Nam bomama ndithi masisuke. Isephu yam nalo mama ke. Yesu langa ngokuzazisa ke sisuka pha embeleni kwamqaba emampeni singabakhosi ingasiboni ikhosi ngokuphuma apha sithi mandime anditsho sithethe andazi ndinglam ndiphinde ke ngoku bendingekho ngela xesha ndava kabuhlungu kodwa ke ndayazi uba uthi kuzawuyenze imini ayenze indlela into yoba ziphinde ndizofika singababa sincedwe nguni silapha boy ndizawukuboy aba bazandisaphela ke lo gama yabazakuboy bathi boy ngoba ndimdala ndisebenzisa la magunya wam kuthethiwa apha ngomama ndeva ndabe ndiyithanda into ethi imfundo. Yayibona imfundo yona ihambi wena uthi xa sowufundile uhambe unkqonkqoza kwezi ndawo zivuleke athi ongakhange wayohlala phaya kulaa desika wanyamezela idesika phaa uthi awunkqonkqoza awayavalwa amacala kodwa lunemfundo hambe evule aqonda uba ndingangena napha hayi kutheni ngathi kumdakane ungangeni ugqithe ngoba uyintoni yile mfundo uyifumeneyo undincede ke sana lwam uyinyamezele yinto enyanyezelwayo imfundo. Ndiyayazi ke ngokuthi umntu akuba ngumdalana acinga uba umdala for imfundo ayikho loo nto ufunda ude uyobanga ngam ufunde ke bhuti izawukwenzela into nezinto zonke bezithethwa apha ziwa ngaphantsi kwemfundo itsho imfundo akokuhlala edesikeni qha imfundo kukhula usenza ezi zinto bezithethwa ngaba mama bathethile ngothando bathetha ngonyamezelo bathethe ngento yonke zama ke izinto ezizanywayo ezo kodwa uhlale emthandazweni kuthiwe ungakulinge usuke ke apho kulapho ke ngoku uzawuvuleleka yonke into kuba kaloku uThixo nguye lo wenze wabe ulapha nawe. Ndiyabulela nakule ntombi yami ingqikisele kaloku mna Bulelani kuYehova kuba silapha ngemini emnandi kuthiwa ubumnyama bandulela ukukhanya namhlanje ke yini ukukhanya endinqwenela ke ekuthetheni kwam ukukhanya oku ze kuqhubeke kuze kube ngaphakathi kuthi ngulimnandi igama lakho ingathi ke igama bathi abazali xa bethiya abantwana funeka umntana umthiye kamnandi khona ukuze alilandele igama lakho ke ulilandele uziqhubeke ke ngoku utshiwo apha ndizamane ndiphinde namnedi bithetha kuthiwa uhlale unje umdala uyindoda ngoku
kodwa ke kuthiwa awuyondoda kutata, awuyondoda kuzomu. Uzawuhlala ungumntana walapha kokwenu, ne? Ungumntana walapha kokwenu. Kodwa ungumntana ngoku okhulileyo ngengqondo. Izenzo ngoku kutshintsha izenzo kule nto. Indlela owenza ngayo izinto. Indlela yokwenza izinto ngoku zizawutshintsha. Kufuneka ucinge ngokuba isinto esidala. Ungumncedisi, ungumxhasi katatakho nomama wakho ukuzinzisa ntoni ikhaya lakho. Njengoba kukhanya nje funeka ukhanye ngaphezulu. Ukubakho kwakho kube yinguqu ekhulisa ikhaya ngokuxhasa umama notata. Amen. Amen. Akekho fana naye, Akekho fana naye, akekho fana naye, Nkosi yamakhosi. Yabonjule, yabulisa kule mama, yabulisa uthathe. Akakho akanezola na kodwa ke andithunakalanga okokuba makube sithumkele okokuba makube kuhle kubheke phambili. Ndibulela uThixo ngalo mzuzu asinike wona. Ndithi umkhulu uThixo kuba ezintsukwini belimani kuthandaza. Ndithi Thixo uzibe phezu kwendlu baphumelele emagqibeni. Uzwibiyele Thixo ngako konke amandla anaona. Thixo ndiyacela ngalo mzuzu. Ndiyabulela mntanami. uThixo zabe nawe akhusele ezintweni zonke. Uthi mthembe mntanami, umthembe futhi nje uthethe uthi Thixo umnqweno wami uthi Thixo ndiyabulela umgama ohambe nami nawe. Wathi kwalapha li mntanami uyazi wathi mhla wandifonela uvuyo ndaba nayo waba ngathi uyaqala undifonela. Inhliziyo yami yaphuphuma novuyo. Ndithi ke uyindoda kuthi namhlanje umama bathethile andifuna wagxoka. Ndithi kuwe mntanami uzubabeke abazali bakho uhlale ubonwabisile kuba ungene ebudodeni. Awangena kumnandi, wangena kwabuhlungu. uThixo azayisuse ke loo ndawo, azayisuse mntanami akomeleze. Ugcine abazali bakho, ugcine ifemeli yakho yakowenu, ugcine ifemeli yakho yakulomama wakho. Ulise njalo uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Your good age.
Hayi sana. Thank you.